Meri tabi basa ngau kita semua ngau selamat pagi. Begulai ngaku Mari Suji kena ke berita pukul 11 pagi, 11 Disember 2020, kita lanjut ngagi isi berita. Juluk udah nyadi nyata. Tu boleh daripada anggap Pemisi Wisma Melayu Sarawak ti dipelabak dekat nyadi antara Siti Mercun Tanda baru Negeri Kuching ti pemesai 6.5 ekar untuk fasa keterubah. Nya nyadi ke lambang identiti enggau ke berguna agi mandang ke komuniti pupu bangsa yang kaum bumi putra ke bukai. Menteri Muda Dagang Ngau Pemansang Pedagang Miat Ngau Jalan Pemesai Dato' Narodin Majais madah ke Wisma tiba konsep ke tengkolok tu disadang tembuk dalam tempoh 24 bulan. Kuya nambah, penumbuh begunan baru tu ianya juluk Niang Pehin Sri Adenan Satem maya ia kena di Chairman Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak ngambil ke bisik begunan ke diri empu. Masa ini AKYBMS menumpang kuarters lama kerajaan yang dibina zaman British di Jalan Roadway Kuching dekat Batu Lintang. Beliau juga berimpian supaya Wisma ini nanti akan menyediakan ruang pejabat dan juga venue untuk aktiviti-aktiviti masyarakat Melayu serta untuk kegunaan masyarakat lain seperti penganjuran persidangan majlis-majlis rasmi peringkat negeri, peringkat kebangsaan maupun peringkat antarabangsa. Penemunya ilak dekat bisik bergunaan dua tingkat dinyediakan Dewan Besar Convention ngau kapasiti 2,000 ikut, tiga bilik seminar ngau awam, galeri seni budaya Melayu, palan alai pengawak pemandang, upis pengerja pengawak surau serta taman landscape recreation. Sarawak ngigak cara dekat nyerungkai pemansut penatai pemisi baru dengan hasil petroleum di Betiang Serupai di Bintulu tidak nyungka hasil pemisi kebesai ngagai negeri itu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg Mada, hasil pemansut ba endua baru tasiaknya berpotensi oleh nangkut 93 bilion tong hasil petroleum. Nya ditemu berpelasar ke ngagai pansik sikut saintis luar. Adalah kawasan kawasan apa namanya ada mempunyai potensi lah. Ha, hasil bumi ya aja. Saya sebutkan tadi. Sebut 93 bilion tadi yang termasuk yang dah dieksploit sekian itu ke apa? Belum, yang di potensi. Ya, potensi. Ha, ada hasil bumi. Bilion ya. Lebih kurang 93 ya aja. Tajapia ia nak nemu sekalika bisik rekod udah digagak kemadah perkaranya amat tau ke endak. Berebak ngonya ku ia. Terbangkar bidang ke bekaul megak mesti mansik silia. Penerangnya ngambil singkang ke patut ulih diperjalai ke. Belum diteroka. Mungkin ada diteroka, saya sih tahu. Saya ada detail. Saya pun tadi saya ada saya baca buku. Okey. Ha? Nangga lupa lah keadaan. Nangga lupa lah. Okey. Sebuah beting di Laut China Selatan ngau penalam 22 meter. Bak kanan dur tebing beting serupai, bisik telaga petroleum ke di Empu, Malaysia. Beting tu berpalan bak 80 km di barat Laut Bintulu ngau 1800 km di tanah besar China. Nitih ke geografi tu berpalak bak atas pelantar benua Borneo. Nada lagi ditekat penyampau mensia manyuh bak tetiap meja kedai makai. Menteri Kanan Kluster Pengelikun Datuk Ismail Sabri Yaakob. Madakah pemenenduknya berpelasar ke ngagai serakak fizikal engau diterit ke di semua kanan dur. Seminak bak kandang menua ti diterit ke atur nagang pemindah diterit ke agi PKPD. Mendengar rungutan dan pandangan daripada orang ramai. Kadang-kadang mereka keluar bila kita buka kenderaan tidak ada had tempat duduk lagi. Mungkin mereka keluar satu keluarga 6 orang dengan MPV. Jadi bagi mereka tidak munasabah kalau mereka diasing-asingkan, keluarga mereka diasingkan duduk dua meja dan sebagainya. Jadi kita benarkan as long as ada penjarakan sosial. Tajapia ia nyemetak madah ke sekedar penendu standard atur pengawal SOP ti udah ditetap ke perintah kenyau 7 Disember ti udah ukai lampu gadung bagi semua rakyat ngambil ke nak terunda laban pandemik COVID-19 bedau punas. Pengawal ngatur aktiviti ramah yang kaum pengerami Melah Pinang mengaku ia agenda dikemendar ke di kanan dor PKPB. Berebak enggau nya, Ismail mega ngelalau mensia mayuh ti pulai ke menua maya pengerami Krismas ngambika seruran bejejaga enggau nitihka SOP ti udah ditetapka dikena nagang pengelekai igi penyakit nya. Kita akan menuju ke arah pembukaan yang lebih banyak. Seperti kita tahu, PKP pemulihan akan tamat pada 31 Disember ini. Walaupun kita belum membuat keputusan seterusnya, tapi saya percaya tidak akan selama-lamanya kita terikat dengan peraturan-peraturan dan dikuasakan oleh pihak berkuasa, tetapi sebaliknya kitalah yang sepatutnya menguatkuasakan undang-undang untuk melindungi diri kita secara kendiri. Iya bejaku munyi nya maya ba aum pengarang berita pengerembai Perintah Atur Tagang Pemindah Penyuman PKPP di Wisma Pertahanan. Nangkan ke nya bagi Nur Fariha Abdul Ghaffar, penendu ti diberi nya ukai reti pengguna nak nitihka semua prosedur Operation Standard SOP ti udah ditetapka sebedau tu. Iya nyemetak madahka bekal vaksin bedau bisi di makit enggau pengguna mesti nyaga seraka fizikal tajapan penendu udah diberi. Kelonggaran yang diberi menteri kan rasa berpuas hati lah. And walaupun ada rasa takut-takut sikit sebab masa COVID ni kan. So semenjak kelonggaran diberi ni, customer makin ramailah datang ke kedai. And then kalau satu family tu boleh satu meja, boleh sambung meja lah tapi dengan jarak 1 meter. Seraya bagi Sherdan Mohaban ngau Nik Noh, penendunya dipedak ulih mulai ke pemanah ekonomi raban orang berdagang mit. Kami sangat bersyukur dan berterima kasihlah kepada kementerian kerana memberi kelonggaran untuk kedai makan untuk beroperasi macam biasa nak. Jadi tentang pelanggan yang kini tu sik ada had lagi boleh duduk, boleh macam dulu juga lah, macam 4 orang sikit ke sini memang sik ada 3. Ini lagi kami ucapkan ribuan terima kasih lah kepada Kementerian Keselamatan. Jadi kelonggaran tu kira beri peluang jugalah kepada pelanggan-pelanggan untuk membantu pekedai ataupun peniaga-peniaga kita jugalah. Kemudian kalau terhad, mungkin pelanggan itulah dia kita bagi peluang dia balik sebab keadaan COVID sekarang ni kesan yang paling teruk adalah peniaga. Kita bertemu baru. Upis Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Manasa Motek. Dia tu cakah merambu ngau berjalan ke mayuh macam inisiatif timpuh pandak dikena ngerincah kagi pemansang sektor dagang temuai dalam menua. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri madaka nyak seiris dengan pemutus perintah dekat ke gelembung pejalan domestik zon gadung serta dikemendaka merakak peliliah. Bina keyakinan di kalangan rakyat, iaitu rakyat kita bahawa adalah selamat untuk melancong di dalam Malaysia. Sebab itulah kita yakin bahawa penggiat industri pelancongan kita telah pun bersedia dalam aspek ini dari awal dan terus dibenarkan. Terus bergerak sepenuhnya sebaik sahaja aktiviti pelancongan dibenarkan. Kita beri galakan untuk rakyat kita melancong. Untuk ini kita tawarkan kepada rakyat insentif dan promosi dalam bentuk voucher rebat, e-voucher, cashback dalam bentuk e-wallet dan diskaun untuk tempahan pakej pelancongan, penginapan dan pengangkutan. Ya madam bunyinya ni mal tanya Wan Hassan Muhammad Ramli ba Aum Dewan Rakyat Maya Arimpan. Kok ni sinambah upis menterinya megak dekat nerus ke kerjasama ngau pengembaraan industri lalu semua perintah negeri dalam mengangkat ke ngau nyediakan pakej dagang temuai ke baru di mana hage dengan plaza digital. Kenal dan promosikan destinasi pelancongan di luar bandar atau hidden gems kerana pelancong kini lebih cenderung memilih destinasi yang selamat, kurang orang dan udara segar. Selain itu, Tuan Didi Pertua, Motek akan teruskan siri jelajah semarakan pelancongan domestik. Kita akan pergi ke seluruh negara lagi sekali untuk mempromosikan pelancongan domestik, memperkenalkan produk baru pelancongan dan juga memberi nafas baru kepada produk sedia ada. Tajak bertapik enggau pandemik COVID-19, pelajar tumu nembiak miat agi diteruskan dengan program Sarawak Kids Got Talent SKGT ti dipandang ke ngena cara dalam tali arus. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit KWKPK, Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka, nengah program tu nembiak diasah enggau pengelandik mayuh bengkah kategori. Sarawak Preschool Kids Got Talent, selalunya kita adakan ya pertandingan ini um, secara apa nama uh, fizikal. Tetapi oleh kerana pandemik COVID-19 maka kita terpaksa adakan ianya secara uh, virtual. Jadi uh, alhamdulillah kita masih mendapat sambutan ya daripada sekolah uh, prasekolah, prasekolah dan taska-taska. So um, ini adalah uh, kategori yang diadakan pengucapan awam dalam bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Iban dan juga bahasa Mandarin. Kemudian bercerita, tarian, nyanyian solo, mewarna, melukis and uh, special talent. So Iya madah ke munyi nya pengudah nyuaka perais ngagai pemenang ti diarika institusyen nya empu. Fatimah nambah nengah program SKGT tu, nya bepotensi ulih ngansah pengelandik ke bisi ba nembiak mit lalu nyadi platform dikena ngelakuka pengelandik kreativiti sida. Nerang silik, Fatimah madahka Pusat Awal Sehentik Intervensi, OSEIC, ti ditumbuhka nya mekuh ngagai sekeda penanggul lalu ngembuan tanggungpengawa dalam nyidik tumu bejalaika singkat intervensi ngagai nembiak mit. We have a, work together with the uh, uh, Jabatan Kesihatan, so specialists come um, to help us in terms of diagnostic. So one of the service that we provide there is a diagnostic. Lepas itu, lepas diketahui apa jenis disability-nya, ketidakupayaan, maka intervensi yang sewajarnya akan diberikan. So Tu pengerembai berita COVID-19. Malaysia ngerikut ke 2034 kes positif baru COVID-19 dengan Selangor ngerikut ke kes pemadut tinggi ninting hari ianya 1424 kes. Ditangkan ke Sabah 274 kes dengan Kuala Lumpur 136 kes. Nakak hari 4 tu nyadi ke penyampau kes positif COVID-19 di Malaysia kenya bulan Januari ti udahnya ianya 78,499 kes. Ku Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madahka, Selangor agi ngerikodka kes ninting hari pemadut tinggi di Malaysia ngau penyampau 1428 kes tauka 63.9%. Tebal lagi kes positif di Selangor nak hari 4 ngau kluster ti bisi bersangkut paut ngau palan Durgawak, kelebih lagi kluster Seruling ngau kluster Hentian. Nangkan kenyak di Sarawak bisi siti kes positif baru diripotkan di Pelilih Kuching, lalu tu nyadi ke penyampau kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 1073 kes. Komiti Mutar ke Penusah Ngenyek Negeri Sarawak JPBNS dalam penerang madah ke kes ke 1073 ngaul sikut lelaki peranak setempat di Pulai Hari Selangor ke Tegal Pulai Kemisi, nemuai ngagai sidak sebilik di Sarawak. Kelimpah harinya ada kes baru udah gerai ngau dikemendar ke Pansut Ari Hospital. Bisi 18 PUI baru diripot ke, ngau siti PUI agi nganti pemutus peresa makmal. Nak kata ajak bergulai ngaku Mara Suci terus ke pengerinduk kita mendak berita hari kami ba TVS. Terima kasih.